Já, góðan daginn og velkomin í fjórða þátt Mentavarps hér á Google Hangout. Yngvi Hrannar heiti ég. Og Ragnar Þór hérna. Og gestur okkar í dag er Sara Dögg Svanhildardóttir, skólastýra Vífilskóla. Velkomin, Sara Dögg. Já, takk fyrir. Bara takk fyrir að vera með okkur hérna og vera tilbúin að ræða við okkur hvað er að gerast hjá þér og spjaldtölfur og hellastefnuna og allt mögulegt. Það er áhugavert. Já, takk fyrir að bjóða mér. Þetta mjög spennandi. Já. Ragnar, hvað segir þú? Ég segir þetta ásamlegt. Já. Já. Gott að frétta. Nú er þetta ekki í desember og hérna ekkert nema gleði. Já. Og ég er búin að hlakka til að tala við Söru Dögg vegna þess að hérna fyrir nokkrum misserum síðan þá heimsótti hún og góður hópur kennara frá henni okkur upp í Norðlingaskóla á starfsdegi heimsótti okkur Júlíu sem að tóka á móti þeim og þessi heimsókn hefur verið mér eftirminnileg því að hérna ég hef fengið margar heimsóknir og hef farið víða og það er ekki oft sem ég hef fundið svona mikinn kraft í starfsmannahópnum eins og ég fann í kennurunum sem ég kynntist þarna. Það var svona, það einkenndi svona, það var svona, maður fann að þetta var hópur sem var vanur að vinna saman og tala saman og hugsa saman og þróa sig saman og það svona var dálítið svona merkjaðu kraftur og ég svona fylgst með og fjarlægt því sem að Sara hefur verið að gera og það er mjög margt sem að hérna, ég er mjög spenntur að kynnast betur. En áður við förum í það, þá kannski bara svona fyrir þá sem ekki þekkja Söru að hérna væri ágætt Sara ef þú nettir að bara segja nokkur orðum hvernig þú endaðir í kennslu, hvað þú kemur og svona hvernig þú endaðir á þessum stað sem þú ert á í dag. Já, akkurat. Ég hérna, til að gera kannski langa sögu stutta, þá útskrifast ég sem kennari 2001 og ætlaði mér upphaflega jú að vera kennari en svona þegar fór að líða á námi þá var ég komin á svona einhverjar aðra brautir varandi fræðslu starf hjá samtökunum 78 og fleira og svona það munaði mjög litla að ég færi ekki að kenna en hérna síðan breyttist það staðar aðeins og ég tók að mér kennslu og sótt hjá hérna Háteksskóla þessum flotta skóla í Reykjavík sem að hérna gaf mér dýrmæta reynslu því ég var þar kennari í 3 ár. Og þá var ég tel mér mjög heppna að hafa byrjað þar og fengið svona smjörþef af svona kannski framsæknari skólastefnum og hérna og flottum fékk að svona mín fyrstu ár að vera með þaulreyndu liði sem að hérna var að gera mér skemmtilega hluti. Og þaðan einhvern veginn sem þegar ég er þar fyrir pínlítið svona kynjapælingar og gerðum þar ég og samkennarinn minn litla tilraun með litla krakka að kenna starffræði kynjaskipt og í hópnum okkar og hérna og það var eiginlega svolítið áður en ég veit nokkuð hjallastefninni sjálfu sér og hérna ákvæmast það mjög spennandi mál en síðan æxlast hlutir þannig að ég kynnist aðeins Margréti Pálu og hérna og fæ fregnir af því að hún sé að starta grunnskóla og með þessum áherslum að kynja skipta og mér fannst það alveg ótrúlega spennandi mál og hérna ég til leiðast að hérna færa mig set og fór að kenna hjá hjallastefninni 2004 búin að vera þar í 10 ár og eitt leitt af öðru kendi þar síðan drengi með 3 ár og gerði síðan skólastýra í mynda fyrst í Hafnarfirði, fór tók slægin þar við pólitíkina um að fá að vera með sjálfstætt rekin skóla í Hafnarfirði, það var mjög reynslu mikið verkefni og hérna er síðan aftur komin inn í Garðabæ meðal annars að stýra miðstigskólanum okkar þar. Og það er, Garðabær er ólíkur flestum öðrum sveitarfélögum að því leitir það ekki að hérna sjálfstætt starfandi skólar, þeir búa við önnur ekstra skilyrði þar heldur en víðast hvar annars staðar. Það er rétt. Garðabær er með algjöra sérstöðu hvað þetta var það því þar er bara var tekin svo ákvörðun að hérna Garðabær er það sveitarfélag sem að óskar eftir því að fá hjallastefnuna inn með grunnskóla. Það var Ásdís Halla sem að var eiginlega eða svona guðmóðir grunnskóla hjallastefnunar og kemur þar að máli Möggu Pálu um slíkt og þar var strax í upphafi svo ákvörðun tekin að rekstrafé til hjallastefnuskólans er það sama og með öðrum börnum í hverfiskólana. Þannig að það var alveg bæjarfélagi sem að tekur þá stefnu að hafa þetta val foreldra um skóla, hvort sem það var hjallastefnan eða hver hverfiskólan að fólk vildi velja.
Og borga, og borga foreldra þá skólagjöld eða hvernig nei, virkar það? Nei, þetta virkar þá þannig að það greitt 100% framlag til með öllum börnum. Við hérna, þannig að það eru engin skólagjöld inn í Hjallastefnuskólan inn í Garðabæ. Og hann er þá bara rekin út frá sömu svona fjárhagslegu forsendum eins og hinir skólanir. Já, en eftir öðrum kjarasamningi og svona með aðra áherslur í skólastarfinu? Algjörlega, og það algjörlega bara Hjallastefna rekur hann og hérna og fer bara algjörlega, hefur algjört frjálsræði með það, frelsi um það, hvað er gert og hvernig. Já, segðu okkur aðeins hérna, nú eins og kom aðeins fram í þættinum sem Berglind Rós var með okkur í og hérna, að svona þetta, skólakerfið með svona snögga bletti og einn af þessum snöggu blettum einmitt, eins og við rættum þá og Berglind nefndi einmitt að sko, það verið mjög erfitt að ræða sko ýmis mál vegna þess að skólakerfið á Íslandi mjög einsleitt og oft Hjallastefnin eina dæmið sem að menn þekkja sko annar ekstraform og þess vegna sko verður oft alltaf erfitt að ræða með þessi mál því að Hjallastefnan tekur á sig sko hvað sé ég svona fólk lítur á Hjallastefnuna sem tákgerfing miklu meira heldur nú er. Mm-hmm. Það er að segja svona og það er ýmislegt svona sem er það sem að fólk kannski skilur ekki alveg eða svona yfir efasendur og það er kannski ágætt ef þú myndir segja okkur aðeins frá hvers vegna þessi áhersla á kynjaskiptingu. Hverjir er kostirnir á bakvið það að kenna börnum ekki alltaf en svona stofnu til í kynjaskiptum bekkjum? Sko, ég held að hérna, Hjallastefna verður til í huga Margrétar Pálu fyrir hvað, 25 ára síðan þar sem hún er að hreinlega vinna með börnum og hérna, er í einhverjum aðstæðan þar sem henni þykir bara svona einhvern veginn strengir og stúlkur, hvað þau voru, 4-5 ára gömul, ekki einhvern veginn vera að njóta sín saman við þessa sameiginlegu athafni sem að átti sér stað í hádegismatnum hjá þeim að hún upplifði allt í einu bara rosalega skrítið ástand. Og drengir voru einhvern veginn svona afgerandi við matarborðið og tóku mikið pláss og með læti og stúlkurnar einhvern veginn sátu einhvern veginn bara og biðu. Og þar einhvern veginn við þessar aðstæður kviknar eitthvað ljós í hennar höfði og hún fer svona pæli í þessu. Það sem við kannski svona eftir þetta volk kannski grunnskólinn orðin hvað 10 ára gamall, elsti skólinn okkar, að það sem að mér finnst kannski svona merkilegast í þessu er kannski þetta að við erum alltaf að reyna að halda námi að börnum, að þau hafi einhverjum gleði að því að vera á þessum stað sem heitir skóli allan liðlangan daginn og hérna og finna einhvern veginn svona metnaðinn og svona einhvern svona kraft innra með þeim til að gera. Og það sem að ég upplifði hvað sterkast var kannski svolítið fyrir drengi að hérna að þeir hafa í Hjallastefnu skóla, þá hafa þeir ekki þennan spegil sem er hvernig gera stúlkur þetta. Já. Og hérna, og það er eiginlega sem ég finnst eiginlega svolítið merkilegt og mér finnst svolítið svona vera svolítið svona auka kraftur fyrir stráka í Hjallastefnu skólum. Að hafa ekki þetta viðmið að stúlkur geri allt fullkomið og þeir hafa ekki séns einhvern veginn í það og hérna og gera líka verkum að þetta drengir eru misjafnir og stúlkur eru misjafnar að einhvern veginn að bara við sem strákar við gerum bara hlutinni alls konar, þeir geta verið stelpulegir og strákalegir og það er enginn að fást eitthvað út í það og sömulegir stúlkna megin, en þetta er svona menningin, drengjamenningin annars og stúlkna menningin sem fær bara svona að njóta sín. Þannig að félagslegu hlutverkin svona kannski, þau eru ekki, það er ekki svona klísjan að strákarnir hafa þessi hlutverk og stelpurnar hafa hinn hlutverkin, heldur að vegna þess að strákarnir eru svona mikið út af fyrir sig að þá skipa þeir allt litróið að hlutverkum algjörlega. Og stelpurnir sem er leiðis. Ja, og það eiginlega sko, það sem að mér finnst vera kjalla, það finnst mér svolítið vera ástæðan og kannski það sem Hjallastefnan gerir í jafnréttisuppeldi, það er akkurat að þau fá þessa reynslu
að vera allt litrófið sko. Drengir geta bara farið alla leið á alla kanta og stúlkur sem er leiðis og það svolítið víkkar hérna sjóndeildarhringin og svona sýn barna á bara hver ég og hvað má ég. Fyrirgefðu ykkur. Ragnar. Já. Já, nú tölum við að þú talar að þú hefur verið í háteksskóla og þegar við kynjaskipt í starfræði. Ragnar, þú sagði mér einhvern tímann frá því þegar að hvað þú gerðir þegar að þér fannst það var mikill munur á drengjum og stúlkum hjá þér meðal annars í skólanum. Já. Hvað gerðir þú? Kannski segir fólki frá því hvernig þú jafnaði það bil. Já, jafnaði það bil, sko. Það kannski svona á einfaldari hátt heldur en þarna en við erum að tala í þessu sambandi. En ég tók eftir því að þegar ég fór að byrja á svona rafrænu námi og safnaði ég gríðarlega miklum gögnum um árangur nemenda sem að hérna var ekkit endilega sjálfgefið að ég myndi neitt rýna neitt frekar í en ég hafði tækifæri til þess að skoða það og ég var að kenna sem sagt ég tók að mér á úlingastigi kennslugrein þar sem eitt af markmiðunum var að undirbúa fyrir framhaldsskólan kenna börnum að glósa og hlusta á fyrirlestra og þetta allt saman og ég tók eftir því eftir nokkuð misseri að það var þessi slagsíð alltaf að mín upplifun var svo að strákarnir var áhugasamari strákarnir, hérna, þetta var náttúrufræði strákarnir væru prófessorarnir þeir vissu miklu meira um þetta og þeir voru virkar í tímum og svona einokkuðu sviðið dáttir en niðurstaðan bara af námsárangri á prófum og í verkefnum sýndi að stelpurnar héldu svona um það bil hálfum til einum í forskot í einkunum á strákarna bara út í gegn ég fór að huglega þetta og eitt af því sem að ég prófaði var að ég fór að glósa mér að myndrætt, ég fór að teikna mér á töfluna og hérna og hafa minna af bara hreinum texta. Mm-hmm. Og strákarnir náðu stelpun bara á næsta prófi og héldu síðan þessu mun. Þannig að hérna, mér hefur verið þetta aldrei hugleikið, en mm-hmm. þetta er mér er enn frekar hugleikið og þessum er ég áhásamur um það sem þið eru að gera, Sara. Það er þetta sko, það er þetta sem ég held að við göngumst öll við, allt skólafólk gengst við í, að hérna, strákarnir okkar, það klikkar eitthvað í skólagöngu allt og margra drengja á Íslandi og það byrjar að bila, virðist vera, þannig einhvers að við mörg yngstastig og miðstigs eða á miðstiginu svona fessist að þessi og svona næst ekki vind ofan að því. Mm-hmm. Og þess vegna er áhugavert að sjá hvort að ef að drengi frá kennslu á eigin forsendum eins og hjá ykkur á þessu sko alræmda miðstigi hvort að hægt er einhvern veginn að tryggja að koma í veg fyrir það að strákar verði svona undirmáls því að sú skekkja er orðin mjög afgerandi hún er alveg upp í háskóla núna og hún er orðin verulega áberandi þar hvað er til dæmis í háskólanum Akureyri hvað er orðið 80% stelpur eða stúlkur eða konur það var einnig að skrifa pistil um þetta rektorinn þar. Já, það er orðið einhver rosalegur munur þar. Já, já. Við náum allavega að halda, hvað þessi, ef við tökum bara þessi hræðilegu samröndupróf til viðmiðunar, að þar sjáum við að við erum að ná að halda kynjunum svona nokkuð jöfnum í einhvernum þar. Í sjöunda bekk. Og hérna, og drengir, það víkslast svona hvort það eru drengir og stúlkur sem eru með hærri einkunn og hérna þannig að hérna en þau eru alls ekki þau eru mjög sambærileg gagnvart þessu og við teljum við ekki svona ná að halda strákunum betur að efninu eins og alveg svo þú segir Ragnar það er svolítið þetta að hérna að mæta þeim sko mæta þeim einhvern veginn í aksjóninu og mæta þeim í einhvern veginn svona þeirra þörfum gagnvart í hvernig þykir mig gott að vera að læra og sömulegi stúlkunar að þær bara þurfa hérna ólíka nálgun oft og hérna sem er bara allt í þessu fína lagi og gott að geta komið til móts við það. En þú segir þessi hræðilegu samröndupróf, ég veit að það eru margir sammálaðar í því en hver er svona, þú ferð aðeins lengri í það? Já, ég veit að ég hef alltaf einhvern veginn sko mér finnst nefnilega nám einhvern veginn gangið okkur allt annað heldur samræmt próf og hérna finnst ótrúlega sorglegt hvað við erum einhvern veginn að einblýna alltaf á þessi tvö próf og hérna því að einhvern veginn sko
Æ, maður bara veit það, þetta eru skrýtnar aðstæður að vera í og hérna hvað sem er 9 ára eða 12 ára hérna að fást við þetta. Þetta bara svo þetta bara svo skemmandi fyrir krakka að þurfa að standa í ykkur svona þolraun fyrir mat á 3 tíma sko 3 tíma verkefni sem á að gefa einhverja svakalega sýn á það fyrir hvað stendur í námi. Mér finnst þetta bara æ, mér finnst þetta pínu hallarslegt, en ég samt ekki hérna, sko ég hlynntu að við höfum að vera að gera mælingar og við höfum að vera að taka vissulega markvissa stöðu á því hvernig gengur og ég held að við gerum það ekkert síðum að því ég bara reynilega að fara í svolítið svona í mat bara á kennurum sjálfum, á bara kennslu aðferðum og hérna og framgangi, mér finnst það líka, ég finnst það mjög spennandi hlutur. Mm-hmm. Akkurat. Þetta tengt því einhver sem við umstundum rætt okkar á milli, hérna, ég man ekki hvort að við rataði í mentavarpið ennþá, það þetta þegar nemendur sko þrýfast ekki í skólanum, þegar hlutinir eru ekki að ganga upp og nemendur eru ekki að ná eðlum framförum og liði jafnvel illa, þá eru til ótal greiningalistar til að meta nemendum. Mm-hmm. Þú skrifir merki við þá eru upp með að sitja kjur og bíða eftir að rauðin koma honum og bla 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 bla. En það er voðalega lítið það sé hægt að mæla sko hversu heilbrigðir eða góðir kennsluhættir eða námsskilyrðin sem maður býr við er. Mm-hmm. Akkurat, minnst það alveg ótrúlega, við hérna erum í svona pælingu svolítið á hjallastafunni að hérna erum að búa okkur til svolítið hérna grunn fyrir og prófa svona hluti með kennarhóknum okkar, það er mjög spennandi mál. Mm-hmm. En nú er snar þáttur í sko jafnréttisuppeldi, mm-hmm. hefði maður haldið, það eru samskipti kynjana, mm-hmm. við fólk. Og maður velti fyrir sér sko, nú fara nemendur frá ykkur, sko, fyrst var þannig eftir leikskóla en nú er komið smá reynsla því eftir grunnskólan og þessi miklu mótunar ár sem miðstigið er. Mm-hmm. Nú fara þau frá ykkur og yfir í aldursblandaða hópa í öðrum skólum. Akkurat. Hafið þið eitthvað náð að fylgjast með því hvernig þeim reyðir af eða hvað svona hvað tekur við hjá þessum krökkum þegar þau koma í allt annars konar umhverfi? Já, við höfum reynt að fylgja því eftir, við höfum ekki gert það neitt svona vísindarlega en við svona fáum fregnir, fréttir af krökkunum sem eru komin upp á úlingastig og hérna hvernig þetta er allt saman og hérna og það er vissulega svona, ég myndi segja sko það verið gaman að bera saman annars vegar krakkar sem eru að koma frá okkur og fara inn í úlingaskóla því Garðabær er safnskóli og hérna flest eru það að fara í þann skóla og það var svolítið áhugavert að sjá hvernig þau upplifa að koma þangað og annars vegar og hins vegar hvernig þau krakkarnir í Flataskóla og Hofstaðaskóla upplifa að koma inn í þennan safnskóla þegar þau eru alltaf að mætast þarna á sama tímapunkti. Það sem við heyrum kannski frá okkar krökkum eru kannski að þeim bregður svolítið við samskiptin sem er þessa stað og hérna og þau eru kannski bara búin að vera frá þau voru 2 í svolítið svona markvissri þjálfun í fallegum samskiptum hreinlega sem að svona kannski einkennast af virðingu gagnvart börnum og gagnvart fullorðnum þannig að þau upplifa mikinn menningarmun hvað þetta varðar og það finnst mér alveg gríðarlega áhugavert að við skulum ná í raun að vera svona inn til þeirra varðandi þessa félagslegu þætti sem við byggjum mjög mikið á. En heldur það hafi eitthvað að gera með kynjaskiptinguna eða heldur það sé bara andin í skólanum eða hvaða áhrif? Já, ég held að sko, við erum bæði með, hérna, með kynjaskiptingunni þá erum við markvist að byggja upp hérna, jákvæð samskipti kynjana eins og kannski undarlegt og það má kannski hljóma en við erum með, sem sagt, við erum markvist á hverjum degi eru drengjur og stúlkur að hittast gert til þess að þjálfa sig í jákvæðum samskiptum, bara til þess og hérna, og það er alveg undraverið hluti sem við sjáum vera að gerast hjá 12 ára krökkum sem er alveg bara gæsahúða verði sko, og hérna, alveg stórmerkilegt að það er heilmært sem greinilega hefur áhrif á þau í þessu umhverfi. Nú, hérna, þekkja flestir hjallastefnan út frá þessu tvennu, það er að segja að það er kynjaskipt og skólabúningar. Það er svona toppurinn á ísjakanum. En mm-hmm. það er ýmislegt annað sem þið gerir öðruvísi, heldur en svona flest okkar eru vön. Mm-hmm. Skóladagurinn er öðruvísi uppbyggður,
þið var annað viðþór til fríminótna og því líkt. Getur þú lýst bara í stuttu máli hvernig dæmigerður dagur er í skólanum þínum ef svoleiðis dagur er til á annað borð? Mm. Já, að það alveg rétt. Við, hérna, við byggjum daginn upp svolítið ólíkt hefðbundna kerfinu. Við erum ekki til dæmis með fríminútur og ég held að það er svolítið, hérna, gefur okkur svolítið flottan stað til að vera á. Að hérna, við erum ekki með fríminútur og við byggjum þetta upp í svona, hvað við segja, kannski tveimur, þetta eru þrjár stóra lotur. Það eru sem sagt tvær stórar kennslulotur og svo ein lota sem er svona valkvæð og þar eru þau svolítið, höfum svolítið sett það í þeirra hendur að aðstóð okkur við að finna út úr því hvað langar okkur að hafa í þessu vali. Því vali gengur út af það að þau sagt, velja algjörlega sjálf staðsetninguna sína, hvar þau vilja vera og hvaða verkefni þau velja sér þá fyrir þann tíma. Verkefnin eru þó eins kannski milli vikna en það er kannski brotið upp mánaðilega þá koma ný verkefni inn eða ný viðfangsefni inn í vali sem hægt er að velja á milli. Það kannski er það sem að gerir þetta svolítið mikið ólíkara öðrum skólum að við erum alltaf með sem sagt, kennarana sjálfa á vaktinni. Vali gengur svolítið út á þeirra frjálsa tíma sem að kannski einhverjum myndi geta samsama fríminútum nema bara að það er allt annað í gangi og það eru kennara sem taka þá vakt. Er einhver aldursblöndun hjá okkur? Ég, þú veist, kennir þið aldursblöndun um hópum eða er... Við höfum gert það svona ekki í miklu magni en þó þekkist það alveg. Við höfum komið árgangar þar sem að eru kannski mjög fámennir hópar, sérstaklega drengja megin, þeir eru færri. Þá höfum við keyrt aldursblandað bara í tvo árganga alveg upp í 2-3 ár. Eru þið með einhverja teymiskennslu? Eða... Já. Við erum með, í Vífilskóla erum við með hérna teymiskennslu og það eru í flestum tilvikum tveir kennarar sagt, með kynni, sagt, hvort kynum sig. Þannig að það eru kannski 24 stúlkur og það eru tveir kennarar sem að sinna þeim hópi. Og síðan eru drengja kennarar hinum megin við og þau vinna sem sagt sameiginlega að öllum viðfangsefnum og öllum undirbúningi fyrir kennslu. Já, ég hérna, svo er eitt annað sem við höfum svona kannski aðeins talað um en samt ekki nóg. Að það er hérna, þið eru náttúrulega fyrir utan kerfið, utan hefðbundna kerfi. Og hverjir eru svona þínum að þið svona, Já, kostir og svo gallar við það að vera að standa fyrir utan. Já, ég held að kannski kostirnir eru þeir að það er meira frelsi. Við fáum einhvern veginn, hlutin geta gerst mjög hratt. Við tökum ákvörðanir einhvern veginn sem hópur og það er ekkit eitthvað annað sem að hefur áhrif á það hvað er ákveðin um að við sjálf. Og hérna, þannig að það er gríðalega mikill kostur. Við getum svolítið unni hugmyndir rætt og hérna undi okkur einhvern veginn beint í verkefnin og svona bara, það er svolítið okkar bara hvað viljum við vera að gera. Gallarnir eru auðvitað, við erum auðvitað svolítið svona til hliðar og kannski það sem við söknum kannski mest er hérna kannski þetta samtal og samstarf við hérna við svona almenna kerfið eða kennar eða bara kollega að fá að vera í einhver svona debati við kollega um eitthvað annað um að hjallast þetta svona hinsegin og eitthvað. En þessi svona meira bundið á hérna í einhver svona faglegt samtal. Við söknum þess og ég held að kennara hérna stéttin svolítið miskilja okkur með þetta og telja okkur einhvern veginn vera bara með puttan upp í loft og bara þið eru ömuleg. Mm-hmm. Og hérna, það er svolítið, við þurfum einhvern veginn okkur langar að breyta því. Mm-hmm. Já, það hefur þetta verið, sko, þetta blessað innan kerfis og utan, þetta er margrætt fyrirbæri. Minna skóli á Drangsnesi með hvað, 14 til 16 börn frá fyrsta upp í tíunda bekk. Kennari þarf að kenna öllum börnum alla greinar og 2-3 kennari í skólanum og það er ekki með neinum út að segja að þessi kennari séu innan sama kerfi séu nú verið aðri skólar. Mm-hmm. Lengi vel og í síðasta samningi var það þannig að sömu kennari störfuðu eftir bókum 5 eða 2-1-6-3 grein í kennarsamningi og hérna
og þetta sem þú talar um svona þetta maður upplifir þetta mjög sterkt bæði sko ákveðna tortryggni og sem að er í kennarastétt gagnvart öllum sem einhvern veginn er að flokka sem hinir og sú lína er ekkert bara einföld eða greið, það er höfuðborg landsbyggð, það er hjallastefnan hittkerfi, það voru bókum fimm skólar og hérna, við höfum svona tilhengt til að grafa okkur niður en hérna en eins og þú segir, þá er hérna þá er hugmyndafræðin er kannski sú að það sem skóli og svo, það sem þið eruð að reyna er að þið eruð að reyna og trá okkur svona grunnforsendum að auka fjölbreytni í skólakerfinu en til þess að fjölbreytni getur orðið að gagni við skólaþróun þá verður samtalið þessi stað upplýsningar um hvað gengur og hvað gengur ekki verða skilast á milli til að menn geti lært af sigrum annara og vara sig á ósigrum ekki hlaupa bara í þetta hérna, þetta stríð Akkurat. Og ég, það kom mér dálítið óvart sko þegar ég svona fór að kynna mér aðeins hjallastefnuna að það var miklu auðveldara að opna þetta samtal heldur en ég hélt það var miklu hérna þetta var ekkert flókið, það var mjög einfalt það voru allir að vilja gerðir og hérna og þó minn tali kannski á tillitögum sko, skólan sinn upp og það sé allir skóla með svona freudist sko, superego og sjálf og þetta allt saman sko. Að hérna að þá upplýði það mjög skýrt eins og í tengslu við spjaldtölumálin að menn voru alls ekkert að fela hvað hafði ekki gengið nóg vel og því hafði jafnvel verið að gefa út hérna og opinberlega hérna áætlun um hvað þið ætla að gera og við hverju þeir að bregðast og þín líku og hérna sem hver og ekki getur lesið Akkurat. En hérna en það er þetta samtal sem, og ég meina það var tilgangur kannski með því að stofna þetta menntavarp það var að rífa þetta samtala eins upp og hérna og kynnast hverju öðru og þú kannski segir okkur svona af því að sko, hjallastefnisskólinn gengur út frá ákveðnum svona grundvallar forsendum. Það eru ákveðnir hluti sem eru bara ákveðnir og einkenna hjallastefnuna. Rými til skólaþróunar í svoleiðis umhverfi, hvernig tekst ykkur að viðhalda skólaþróunni og gefa ykkur tíma og hérna, hvað má prófa? Meina, mætti prófa að sleppa kynjaskiptingu eða er það alveg fast eða hvar er það að þróa ykkur áfram hvernig veljið ykkur bara dag Já, sko við hérna það er einmitt góð punktur vegna þess að mér finnst svolítið miskilið sko, mér finnst svolítið svona gagnrinn og hjallastefni hefur einmitt hérna meðal annars snúist þetta að þar sé hérna fyrirfram ákveðið allt frá A til Ö og þar komi þá kennarar eða aðrir sem að starfa að skólanum ekki að neinum neittu þróun. Og ég hef mjög að fundið svolítið sérstakt hvernig einhvern veginn að fólk hefur leitt sér að alhæfa það vegna sem það er svo sannarlega ekki þannig. Og hérna hjallastefnan er bara ákveðin hugmyndafræði eins og hver annar skóli tilengar sér. Jú, í grunninn eru ákveðin hérna viðmið sem eru til dæmis kynjaskiptu skóli. Það er alveg klárt. Hvort að í einhverjum árgangi þar sem er stemming að ákveðnir þættir eða verkefni er unnið í blönduðum tímum þar sem drengir og stúlkur í samvinnu, það er hlut á hjallastefnunni. Og hérna, þannig að, og kennir mér raunveru þeirra mjög mikið frelsi til þess að prófa alls konar hluti, kennslufræðilega eru við bara með allt galopið, og viljum bara einmitt reyna að nýta, að fólk nýti bara það sem að hérna, reynist þann best í því. Það sem að við höfum svolítið svona, já, miðað við það að svona aðhyllist stefnunni eða einhverju leiti, hluta því er að við höfum svona frekar, eða sett okkur það alveg skýrt að við viljum ekki svona, hvað við kalla þetta, svona þannig að þessar eyðufyllingarbókar nám, við erum að móti Við getum alveg sagt það. Okkur finnst að einhvern veginn ekki hafa mjög mikinn tilgang. Og hérna, þannig að við svona byggjum þetta upp einhvern veginn út frá því. En að fólk, kennarar, bara reyni hvað þeim finnst gaman að fá að fást við að bara, það er bara ítt undir það, algjörlega.
Nú komum við aðeins inn á þarna spjaldtölvunar. Þið hafið bæði verið sko undanfari bæði í tækninni, þið hafið verið rosalega virka á samfélagsmiðlum og auki það alveg maður hefur tekið eftir því bara frá því haust hvað þið eru miklu virkari og sýnileg þar. Þannig að mér finnst það rosalega mikið gleðiefni. En svo hafið þið verið að prófa ykkur áfram með spjaldtölvur. Hvernig svona hvaða markmið hafið þið verið settu ykkur í upphafi og hvernig sú þróun hjá ykkur að ganga? Þið voru nú samt í hópi þeirra fyrstu sem lögðu á stað í spjaldtölvu. Já, rétt, já. Við byrjuðum með þess að Vífilsskóli byrjaði í spjaldtölvumálum hvað fyrir fjórum árum síðan, þá voru keyptar inn spjaldtölvur þannig að pælingin var að hver nemandi hefði sína spjaldtölvu á skólatíma og í raunum veru var lagt að stað með ekkert fyrirfram ákveði í því og það var kannski kostur og gallar auðvitað, það var ekki búið markaðin að stefnum eða hvað við ætlum að gera við þetta tæki annað en við vissum að það var vita við vorum búin að heimsækja skóla sem voru að gera mjög flotta hluti og þannig að þetta var svona það sem að var svona framtíðarsýnin var að við yrðum svolítið tæknivæddur skóli. Síðan í kjölfarið bara auðvitað fórum við á stað og lentum í alls konar brekkum og þröskuldum hvað var þar nýtingu eða notkuna á tækinu sem slíku fyrir börn og komum okkur svona niður á einhverjar umgengnisreglur eða notkunarreglur fyrir krakka og hvað kennari þyrfti raun að veru að tilengja sér til þess að þetta nýttist almennilega og svona eitt og annað sem að við fórum svona að ræða og nota tíman í til að ígrunda. Síðan ákveða við það í vor að taka þetta svolítið lengra þegar okkur fannst við kannski gætum alveg vera að ná meiri árangri í notkunin á spjaldtölum og vildum setja svolítið meiri orku í að gera það markvist. Þannig að við settum eitt kennara hjá okkur í hlutastarf í það að stýra þessari vinnu. Og það gerða verkum að við tókum bara massífa markmiðasetningu og framtíðasýn í spjaldtölumálum í haust og svona öll upplýsingatæknin okkar yrði sýnilegri. Það er hlutin af því sem að ástæða fyrir því að við yrðum sýnilegri á kannski vefmiðlum að við tókum bara ákvörðun að gera það. Mm-hmm. Og höfum svolítið svona verið að vinna okkur áfram í þessu, hvað blýjanslau skóli, það var rétt að markmiðanum, sko, en hvort að það er endilega það rétta, sko, það er eftir að koma ljós bara. Mm-hmm. Og þið eru, eins og Ingu nefndi, þið eru með Facebook síðu fyrir Vífilsskóla. Já. Og þið eru á Twitter. Þið eru á Twitter, já. Og svo heimasíða náttúrulega sem skólinn er með. Já. Líka. Akkurat. Er þetta að finna fyrir Gjörgnar, geturðu týst fyrir okkur á MVARP þessar skýrslur og framtíðasýn og svona, en fólk geti fundið það? Já, ég skal gera það. Það væri frábært. Já. Já, fyrir Gjörgnar. Nei, þetta er bara frábært. Hvernig erum við á tíma? Erum við ekki bara... Við erum bara, já, í kringum hálftíma, sko. Ég held að við erum ekki bara að fara... Svona... Við erum bara sæmilega agaðir í þessu. Já, þetta lærist allt. Já. En ég bara vil skora á alla sem hafa áhuga á skólaþróun og skólamálum að ef þeir eru á Twitter að tengjast Vífilsskóla og ef þeir eru á Facebook að fylgja þeim þar og opna þessa samræðu, þetta samtal og þessi samskipti því að það græði allir á því, því er alveg sannfærður það. Og skólaþróun er bara þannig að sumt gengur vel og sumt gengur verð, en svo lengi sem við verum hreinskilin og heiðaleg það sem við erum að gera, mm-hmm. þá græða allir hvort sem maður er að mistýra sig eða hlaup upp á einhver fjöll. Já. En í tengslum við þetta sem þú sagðir, mér finnst það afar áhugavert, því að nú er Garðabær einmitt sveitafélag, umdeilt sveitafélag, mm-hmm. mörguleiti, og þeir hafa einmitt á svona hefðbundna mæli hverða skólastarfs hafa þeir alltaf mælst mjög vel. Bæjarstjórinn í Garðabæ hefur verið mjög duglegur að halda því á lofti að skóla sé að skila góðum árangri. Mm-hmm. En Garðabær er að gangi ekki á gegnum ákveðna endursköpun núna í skólamálum út af einmitt svona líðan og samskiptamálunum og öllu því sem eru áhersluatriðin hjá ykkur. Mm-hmm. Þannig að það er mjög áhugaverð, það er vinna í gangi núna í Garðabæ markviss vegna þess að þeir höfðu þetta aldrei lengt á hakanum, mm-hmm. hjá sveitarfélaginu. Og það er sem langar mig að nefna bara í þessu samingi
rannsók sem að ég skal tísta sem að hérna sem að gerð var á 1970 árgangnum í Bretlandi. Það er búið að fylgjast með þessum árgangi bara síðan þetta voru hvítvoðungar og hérna gera rannsóknir á þeim á og til alltaf síðan. Og nú er þetta fólk svona komið á 50s aldur, ráðsett fólk. Og menn eru svo farnir að sjá sko hverjir áttu gott start út í lífið og hverjir mistókst og hvað svona hérna hvaða bakgrunnsbreytur hafa mest áhrif á farsæld í lífinu. Og það kom mjög á óvart en svo sem ekki endilega okkur sem erum inn í skólamálum alla daga en það kom mörgum mjög óvart að sko það eru sára lítil tengsl á milli farsældar og tekna. Fólk sem fór í störf, hálaunu störf er ekki endilega að meta líf sitt sem betra heldur en fólk í lægra launuðu störfum. Og það er heldur ekki fylgni, það er mjög, mjög léleg fylgni á milli námsárangurs og síðan farsældar. Þannig að hversu vel þeir gengur í skólakerfinu og hversu háar einhvern þú færð og hérna það var ekki nema 1% tengsla milli þess og síðan hvernig þú mast líf þitt, hvort það var vel hefnað eða mishefnað. Það sem var skipt í langmestu leiti var margfalt mörg 100% áhrifaríkara á gengið þitt í lífinu var tilfinningaleg velferðin sem barn. Mm-hmm. Því meira umhverfi sem nærði þig tilfinningalega því, sko, sem stuðlaði tilfinningalega heilbrigði barna þau áttu miklu, miklu, miklu auðveldara með að lifa góðu lífi í kjölfarið. Og þetta er eitthvað sem við viljum oft gleyma því að það er erfitt að mæla tilfinningalegt heilbrigði. Mm-hmm. Þetta er eitthvað sem þú finnur þegar þú kemur inn á stað og þegar þú starfar í umhverfi. Þannig að þetta harða svona samrænda mælanlega umhverfi er á endanum, það er ekki bara tilfinningu okkar að það sé röng áhersla, heldur er bara núna búið að sanna það að þetta er ekki það sem skiptir sköp. Mm-hmm. Þetta kemur ekkert óvart. Nei. Þetta, einmitt eins og þú segir, þetta eru þessi markmið menntunar sem við erum alltaf að tala sem eru svo miklu dýpri heldur en nokkur tala og próf einhvern tíman að þú ert hvað þú ert gamall, 9 ára, 12 ára, 15 ára getur mæl. En Yngri, hvað ert þú búin að vera að lesa? Ég er búin að vera að lesa svolítið, gott á nefnir þessi hérna Bretland og öll þessi lönd í kringum 1970 og svona. Ég er að lesa bók eftir Andy Hargreaves og Dennis Shirley sem heitir The Fourth Way. Hún kláraði hana núna bara í fyrradag. Sko. Hún er um þær leiðir sem hafa verið farnar í skólamálum. Bretland, Kanada, Bandaríkin, Ástralía, fullt af löndum sem hafa verið að fara þessar stöðluðu samræmdu. Sko. Ég raunir bara áhrif þessara samræmdu leiða á sko, þjóðir og fólk og Andy Hargreaves og Dennis Shirley benda þarna á fjórðu leiðina sem er svona á að vera ný sín í skólamálum og hvert vegum að stefna og hérna mæli eindriðið með þessari bók sko. Og svo er ég að lesa og búk með hvað felst í þessari fjórðu leið? Fjórða leiðin? Ég skal bara nákvæmlega fara yfir hérna fjórða leiðin, sko Andy Hargreaves og þenni sjölu tala fyrsta leiðin er svona, sem við segjum bókinni, 1960-70 var þessi fyrsta leið svona farin, sko, og þá hérna, voru kennarar rosalega einangræði fyrir nýjum rannsóknum og bara einangræðir í starfi, sko. Seinni önnur leiðin fór meira út í svona testing, standardization, accountability, sko, og svona þetta competition, sko, svo samkeppni, sko. Það er í kjölfar Sputnik og því þeirra menn ætluð að... Já, svona one size fits all system og svona ja. Teach to the test, Kennedy Bros. Þriðja leiðin, sko, hélt áfram þessari stöðluðu leið og er, eins og til dæmis Ontario er svona, já, lengst komið í þessari þriðju leið og þriðja leiðin er þessi staðlaða leið en bætir við svona data-driven decision making, sko, svona bara þessari endalaus að taka mælanleg gögn og láta það stýra skólastarfi og það sem að, já, það, og þrengja námskrána og það sem hefur gerst, þetta er bara mikið verið að tala Bandaríkin, sko.
Og hérna og talandi um að þessi leið sé algjörlega að taka út alla sköpun í skólastarfi. Já. Þannig að fjórða leiðin í rauninni og þeir segja sko we need bold new solutions not stale old slogans. Og ekki að gera grunn ja þessi grunnmarkmið eins og lestur þetta sem mælt sko sem ja, ja, ja. Grunnurinn. Við höfum aldrei að gera það að markmiðinu sjálfu. Ekki í löndum sem eru svona langt komin og eins og okkar. Þannig að þeir tala sko meiri samvinnu þeir tala sko ja að kennarar verða að vera bara fólk úr fremstu röð eigi að veljast í það starf. Mm. Þeir tala hvernig til dæmis skólastjórar í eins og Finnlandi hvað þeir hafa það lítið miklu minn af sko af svona hérna Excel skjölum sem þeir þurfa að skila og skýrslum og þeir fá meira traust og þar af leiðandi geta verið meira inn í endumentum og meira inn í tímunum sjálfum. Mm-hmm. Þetta ja, þetta svona það margt sem við talað í fjórðu leið. Þetta mjög áhugavert sem við verið að tala og þarna eitt að því eru mitt samræmt próf sem að þeir tala sko Finnland, Holland, Singapúr og fleiri sem að það ekki samræmt próf þar. En það bara eitt samræmt próf í Finnlandi. Já, það bara PISA. Nei, ekki eitt próf. Nei, ekki fyrir en ég held að sé 18 ára, það ekki. Það bara miklu sessum, það ekki grunnskóla. Já. Það útskriftapróf úr framhaldsskóla eða þannig, áður nú fer í háskólum. Já, akkurat. Já. Þannig að þetta er áhugavert. Það fór því að ég rosalega áhugavert bók, ég var alveg, hefur verið að tala bara þessa, svo ég lesa í kjölfarað því, svona No Child Left Behind, sko greinar um hvernig sköpun og traust er tekið úr skólastarfi. Já. Þannig að það margt að gerast, þetta er áhugavert og hérna, nauðsynlega umræða. Sko. Við erum ekki komin á annan stað sem að verða þeirra, en það er nauðsynlegt að vara við því, að við gætum farað ángað. Ef ekki þetta gerst. Þannig að, Ragnar, hvað er tólið á Ég er að lesa, á ég að sína ykkur það? Ég skal sína ykkur hvað ég er að lesa. Ég er að lesa þessa hér. Já, hvaða bók er þetta? Hvers vegna þess? Þetta er eina mínum uppáhaldsbókum frá 1956. Þetta kom út á vegum þjóðvinnafélagsins. Og þetta er svona hérna, þetta er ótrúlega framsækin leið til að kynna fólki svona heiminn, náttúruvísindin. Það koma spurningar og svo koma útskýringar og ég hef verið að dást að því Ég eignaði þessa bók fyrst fyrir svona kannski 15 árum eða svo. Ég verið að dást að því sko hvað þetta er svona undanfari TED og YouTube og Google. Þannig að segja þetta er bók sem að þú tekur og þú kafar hún í eitthvað sem þú er áhuga á og það er alveg ótrúlega dýft í því hversu langt þú kemst þér inn í svona bara frekar flókin eðlisvæðilega atriði og hérna Og það er ekki oft sem maður hefur rekist á eitthvað sko, svona í náttúruvísindu sem maður eldist svona vel. Mm. Því að nú er allir náttúrufræðikennar á landinu brjálaðir við því hvað mikið af eðlisvæðinni og stjörnumfræðinu og því er orðið úrreld. Það er gaman að lesa eitthvað svona sem er svona gott og vel til stofnað. Og þetta er kannski undanfari sko vísindavefsins. Já, einmitt. Líka. Þetta er svona stú hugsun. Já. Þegar hún kemur fyrst svona almenningsfræðarar. Mm. Þannig að... Spennandi. Sara, þú að lesa eitthvað? Þegar ég hef ekki verið að lesa undanfæri. Ég hérna, hef búin að vera í námi í vetur, í haust. Já. Og hérna, ég fór í opna háskólan í verkefnastýringu. Mm. Og það er búin að vera svolítið að segja því með vinnunni. En ég fór á mjög merkilegt málþing í síðustu viku. Mm. Hérna kynjakvóta í stjórnum fyrirtækja. Ég hvort þið heyrðu þetta að því. Að hérna, ég segja á, mér finnst hérna gott að tengja þetta við það sem ég er að gera í hjallastafninni, að hérna það snýst nefnilega allt um viðhorf þegar öll eru botnum kvöld. Mm. Og hérna, maður sér svona
það alveg hægt að vinna í þessu. Ég svo algjörlega sammálaður og það var hugvekjandi hérna hjá Hans Rúsling þegar hann kom í Hörpu og sagði að hérna það væri mjög hættulegt þegar aðgerðasinnar eða aktivistar héldu að þeir gætu horft á menntakerfi þjóðanna og haldi að það væri einhver góðu mælikvarði jafnrétti kynjanna. Nú er það þannig að karla, stráku sem fæðist í heiminn, hann mun að meðaltali verið í skóla í 8 ár, stúlka í 7, þannig að þetta er farið að jafnast alveg ótrúlega mikið út, en þetta hefur ekki dugað til að jafna stöðu kynjanna í þessum samfélagum. Við höfum fullt af samfélagum þar sem verið með hámenntaðar konur, en skekkjan er samt ennþá til, körlum í hag. Það er enga við nóg að horfa bara á formlega einfalda hluti og segja að það sé hægt að jafna sko, hlutkynjana með því að leifa stelpum að metta sig eða þetta þarf einhverja dýpri breytingu. Algjörlega. En verðum við ekki bara kveðið í bíl? Ég veit við getum verið hérna alveg Jú. Marga tími viðbútt, en erum við ekki bara, Ragnar, þú segir okkur frá næsta viðmælanda? Já, næsti gestur okkar kemur frá ofan af Miðnesheiði. Það er hann Þorsteinn, kennari hjá Keili, sem er fræða okkur það sem þau eru að gera og hérna, kannski sérstaklega fræða okkur um vendinámshugmyndir sem að hafa þar valdið straumhverfum í lífi mjög margra nemynda og kennara. Ég er mjög spenntur að heyra frá því. Það verður áhugavert. Hvaða dag er það? Það er þá 8. Nei, það er 15. fyrir ekki. Nei, hvenær? Já, það er ekki. Erum við með að 15? Það ég held það. Já, við verðum að skoða það. Hvort eða við hafað 8. eða 15. Við auglýsum það bara síðar. Við ætlum að vera annan og fjórða mánudag. Já, ég lifi frá degi til dags. Ég er það bara að móða. Já, veistu það, við finnum út úr því og auglýstum það, það er annarkvæmt 8. eða 15. Og, herna, það er eftir, það er eftir þriðja hérna aðventukranskertið. Ok, við erum að þannig. Herðu, en hefur ekki bara að segja þetta gott í bíli? Herðu, já, skorum á fólk að tengjast lífinskóla í gegnum samfélagsmiðlana sem það nota. Takk að þátt þessu samtali, fylgjast með. Það er nauðsynlegt. Ekki bara tuðin á grunnskólakennari Reykjavík Facebook síðunni. Erum Sarasök, takk kærlega fyrir hæginn. Já, takk sem við leiðis, gaman verður. Allt er hægt, bless. Bless.